Anda Poulsen, Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni ingerlatsisuuvutit maannakkullu Kangerlussuarmiillutit. Angutit isumasioqatigiinnera naammasseqqammerpoq. Isumasioqatigiinnermi suut anguniarpisigit? Sinerissami angutit isumasioqatigiiffiinik imaluunniit oqalliffiinik pilersitsiortuinissaq tassa taanna siunertaavoq maani Kangerlussuarmi angutit sineriammeersut naapisimaarneranni. Tassa angutit saaffigisinnaasaannik ornigullutik anguteqatitik tikillugit oqaloqatigiinniffigisinnaasaanik pilersitsinissaq siunertaavoq. Taava inerniliussarsi suna pingaarnerpaava? Inerniliussami pingaarnersaavoq tassa siunnerfipput angugatsigu tassalu angutit peqataatitaqartut illoqarfiit angutitaat taakkua pilersitsimmata angutit oqaloqatigiiffiinik taanna malugalugu ikorfartoqatigiit atornagu oqaloqatigiiffiinik pilersitsisoqarmat ikorfartoqatigiinneq taanna oqaaseq ikorfartoqatigiit killiliisuummat aamma matutitsisuummat kisianni oqaloqatigiiffiit ammaasuullutik. Anguarput angutit pilersitsissasut sinerissami oqaloqatigiiffinnik. Ja, taava alloriarneqartarami. Alloriarnerup tullia suussava? Tassa alloriarneq tassa tulliuppoq angutit illoqarfigisaminnut angerlarunik timitaliissapput, pilersitsissapput, maani siunnerfilersorput, pilersaarusiorput, pilersaarusiartillu naammassillugu angerlaatissavaat illoqarfimminilu oqaloqatigiiffinnik pilersitsillutik piareersaatit najoqqutaralugit. Nunatsinni anguterparparpassuupput. Una pilersaarutersi qanoq neriunaateqartigiva? Neriunaateqartorujussuuvoq aamma angutit tusarneqarnissaminnik atukkaminnit angutit saqqumilaarnissaat inuiaqatigiinnit tamanit aamma pisariaqartinneqarpoq qanoruna atugaqartugut, suniguna pisariaqartitsisugut, qanorluuna ingerlariaqqikkusuttugut, taamaammat pisariaqartinneqartorujorujussuuvoq. Ja, Anda Poulsen Kangerlussuarmiit qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Uangalu qujavunga.